Ou ki fidel avek nou, mon dir ou mersi e byenveni pour swiv bilten. Nou annan rezilta pour match foutbol ki'n zwe ozordi lo Stad Linite pour bann lekip dezyenm divizyon. Bel Air i bat Marine Maintenance 2 lo 1. E yer ti annan bann match foutbol ki'n deroule. Dabor lo Mahé, lo Stad Linite, rankont ti ant Bosco FC e Pointe Larue Bazar Brothers, en match ki ti fini lo en draw 1 lo 1. Annou swiv reportaz Ian Rose. Ti atraver en corner apre ki match ti kick-off, kot personn pa ti pe ekspekte si Bosco pou met gol. Se Deroy Brutus ki ti tap corner, e la Pointe Larue Bazar Brothers pa'n nobou tir sa enn, apre ki kaptenn lekip, Gilles Rapiera, i met boul direk dan lasenn. Bazar i sey pran kontrol foutbol apre sa sok ki Bosco in met zot ladan, me zot lesey se pour mont ek boul ziska obor gol Bosco. Domaz Kelvin Cupidon i blok shot Samuel Adrien. Bosco i reganny boul dan sa rankont, alor la i ariv en fot e refri bezwen fer marse en premye kart zonn. Bosco i ganny son fot, me gran sans manke, lesey Cupidon i al fini dan kwen gol. Apre ki match ti'n fini ariv 20 minit zwe, se tour Bosco aprezan pour fer fot lo Bazar, donk la refri pa donn kredi. Lesey Stéphane Labrosse i al lo poto. Touzour dan premye lanmwatye, 26 minit apre, zoli defans devan gol Bosco, byen kareman, lantman e osi trankilman, Evariste Rakotondrahaja i bat keeper Yuri Morel e laskor i egal 1-1 partou. Sa lekip an ver i esey pran kontrol foutbol ankor. Evariste i esey tant son sans, me lesey i pas par lao. Bosco osi i sey fer en latak, me keeper Gérard Tirant pe vey zot de tre pre. Dan dezyenm lanmwatye, keksoz pa sanze. Sa lekip an ver ankor i esey fer son latak, me zot pa reisi abouti nanryen. Apre tou sa lesey pour zot met ankor en gol, match Bazar Brothers ek Bosco i termin lo en draw 1 lo 1. Game fantastik, en? Me selman nou ti kapab met sa bann sans ki nou gannyen. At least si nou met enn de, pa'n ariv koumsa sa game. Me selman mon krwar i annan lafreyer antre nou zwer. Me selman foutbol i koumsa. Sa osi Pointe Larue, Pointe Larue. Selman nou ti kapab ganny sa game si nou ti reste konsantre. Me selman nou aksepte sa 1 lo 1. Me selman nou ti a kontan nou ganny sa game. At least nou sorti draw, nou kontan. Wi, match lo premye half i ti en pti pe lant, lant en pti pe dousman. Lo dezyenm half, nou'n ale pour nou kapab rann sa gol. Me nou'n abo fer li, be nou'n lev nou lentansite bokou, menm ou kapab remarke dernyen segonn la nou mank en gol, ou war, souvan sa i foutbol. Vreman, at least nou ganny nou en pwen, dousman, dousman, Bazar, nou pe vini, nou pe monte, nou. Ki ti zot lekspektasyon? Non, lekspektasyon se nou fer en win ozordi. Vreman, ou war, marmay, mannyer zwe, nou vin all out pour en win, be selman nou pa'n ganny en win, nou ganny en draw. Still, nou konsantre avek sa. Alor, se ankor en pe travay pour al fer. Wi, toulezour, foutbol, toulezour en travay. Sirtou Bazar, en tim ki'n fek konmans met ansanm. Annan en bon pe travay pour nou fer, pa en pe, en bon pe. OK, apre, lamezir nou ale, nou a gete ki mannyer foutbol i devlope, ki mannyer nou kapab tackle bann lezot game ki pe vini. Nou al lo zil aprezan, se lekip Digwa La Passe ki'n pas antet lo klasman Premier League pour bann lekip Zil Pros. Yer ti dezyenm fwa ki La Passe ek Côte d'Or ti pe rankontre dan sa konpetisyon lig apre en draw 1 lo 1 dan premye round. Yer, Stad Amitié, La Passe ti bat son oponan Pralinwa 2 lo 1. Swivan sa viktwar, zot in mont premye lo klasman, par zis en pwen devan Côte d'Or, ki'n aprezan desann dezyenm. Jefferson Kilendo i anmenn nou bann pwen for sa match. Avan sa rankont yer, Côte d'Or ek La Passe pa ti ankor perdi okenn match, me definitivman ti en batay kot enn ant sa de lekip ti pou bezwen montre zot dominasyon dan Premier League pour bann lekip Zil Pros. Sa match dan li menm ti'n promet bokou aksyon e ti tre evidan depi o konmansman premye lanmwatye. Côte d'Or ti paret pli byen prepare avek zot plan zwe, letan zot konmans poz plizyer problenm pour La Passe. Me free kick zwer Malgas Rino dan 15yenm minit ti osi zis en tes pour aziste li pour en pli zoli aksyon ki ti pou vini en pe pli tar. Antretan, Côte d'Or de lot kote ti reste osi danzere lo bann set piece, lo free kick Colin Esther, Hiroy Jupiter, defanser La Passe, ti dan bon pozisyon pour retir danze dan 18yenm minit. Côte d'Or ti kontinyen tant son bann sans, e la zwer Malgas Kasavoavi ti reste danzere dan lezel. E dan 21yenm minit, lo son sant, atakan Digwa, sa lekip Pralinwa Perry Monet ti shot par lao. Ti en match ase balanse ziska ler, me dousman dousman La Passe ti konmans rantre pli byen dan sa match. Apre sa, segonn pli tar, lo aksyon byen konmanse dan milye laplenn, Malgas Florent i alert son koleg Jean Amartelin ki ti santre zis pour Brandon Fanchette rat son lese anba presyon defanser Côte d'Or. Skor ti ankor touzour egal 0-0. La Passe ti kontinyen menas defans adverser lo sa enn lokazyon Kenyan Edwin Misiko, ki osi ansyen zwer sa lekip Digwa, ti sov Côte d'Or. Dan latak, La Passe, Fanchette ti fer pa mal problenm avek Côte d'Or lo son sant isi dan 24yenm minit, Amartelin i zis tap par lao. Sa ansyen atakan Revengers ti pe fer en bon match ofansivman. Presyon La Passe toudmenm ti peye dan 26yenm minit, letan ki Rino i skor en free kick ki ti'n byen kalkile, bat golkipa Neddy Lesperance dan son drwat. La Passe ti'n ouver skor sa match 1 gol lo 0. Me comeback pour sa lekip Pralinwa Côte d'Or ti ankor posib avek en kantite letan ki ti reste pour zwe dan sa match amitye. Bann Digwa, zot ti'n ganny lelan e pa ti drol vwar zot reste for dan latak. Dan 37yenm minit, defanser Jean-Yves Choisy i alert Brandon Fanchette laliny ki li reisi pase devan defanser Stéphane Morgan pour li fer en lay-off pour Amartelin ki son lese ti fini lo crossbar. Zoli sans rate ki ti ava'n kapab met La Passe 2 gol devan Côte d'Or. Toudmenm, repons bann Pralinwa ti dan 39yenm minit, lo cross Voavi, Choisy ti defann tre byen avek konviksyon pour La Passe. Aksyon ti an abondans dan sa rankont. Dan 42yenm minit, defanser Don Fanchette ti fors golkipa Lesperance met en parad avek en shot preski dir 40 met. E dan 2 minit edmi ki ti reste avan half-time, Côte d'Or ti ganny en lot loportinite pour rod en gol egalizasyon, lo cross Jonah, lese latet Dave Brioche ti pas zis akote. Le de lekip ti al dan vestyer avek skor 1-0 dan faver La Passe. Apre sa break, Côte d'Or ti'n fer byen zot koreksyon, zis 3 minit apre retournen, Voavi ti santre pour Perry Monet ki bat golkipa Basile Esther pour skor gol egalizasyon sa match, skor ti'n ariv egal 1 partou. Me La Passe ki ti paret annan plis sa lanvi gannyen, lo en defleksyon free kick 7 minit pli tar, Brandon Fanchette i aranze pour Amartelin ki redonn La Passe lavans 2-1. Apre sa, dan 63yenm minit, Côte d'Or ti reponn lo en shot gran distans, me golkipa Basile Esther ti osi ganny en pe lasans letan boul i tap lo crossbar. Ver lafen match, Côte d'Or ti'n pran en pe kontrol a la resers sa dezyenm gol egalizasyon dan 64yenm minit lo through ball Perry Monet, Kasavoavi ti vwar son lese deflekte akote poto. Sa ti kit son lekip touzour deryer lo skor. Lekip Digwa La Passe menm en pe trankil, zot ti danzere lo kontatak parey dan 69yenm minit letan Rino i alert Jean Amartelin ki li son sant ti ganny entersepte par kaptenn Côte d'Or Benoît Marie. La Passe ti'n devret ogmant zot skor omwen dan 84yenm minit, lo pas Rino, Amartelin i les file zis pour golkipa Neddy Lesperance ariv a tan pour aret sa aksyon. Alafen 90 minit zwe, La Passe ti'n fer viktwar 2 gol lo 1 kont Côte d'Or pour donn zot zot premye defet dan lig e zot desann dezyenm lo klasman Premier League Inner Island lo 16 pwen apre set match. Tandis ki lekip Digwa La Passe, zot reste touzour san okenn defet, zot an tet aprezan lo klasman pour bann Zil Pros lo 17 pwen apre set match. Sa viktwar lo Côte d'Or ti osi zot senkyenm. Ou vwar, nou'n kapab ganny sa match. Be, definitivman, sa i enportan pour nou ki nou kapab reste parmi premye anler. E definitivman, nou, ler nou vini, nou koz ek nou bann zwer, nou devret ganny sa match ozordi si nou anvi sorti premye dan Inner Island. E pour dir dezyenm lanmwatye, ki lespri zot in antre avek, parski nou war Côte d'Or in egalize, me selman apre zot in kontinyen go forward, zot in ganny sa gol laviktwar. Bon, i annan en zwe ki zot ti pe zwe ki nou'n dir zot fodre zot sanz sa sistenm zwe. Nou pe zwe bann pti boul e Côte d'Or li, bann pti boul, zot en pti pe pli stab lo la ki nou. E si nou zwe en pe boul en pe pli long, mon krwar nou pou ale. E manrmay in ekoute, e zot in kapab fer sa, menm kan Côte d'Or, konman zot in vini, zot in kapab skor en gol, be selman apre, manrmay in kontinyen zwe sa kalite zwe. E ou vwar i annan enn de sans ki nou'n manke, letan nou ti pe zwe sa bann boul en pe pli long. Mon 100 poursan mon kapab dir ou, mon annan konfyans dan mon bann zwer, mon kapab dir zot fantastik lafason zot in zwe, menm si pa parmi nou bann meyer match, me ou konnen La Passe i ti pe sey lager pour li kapab osi mont premye lo klasman. Sa ki'n arive. Mwan, mon garanti pour dir 100 poursan, mon annan konfyans ek mon bann zwer, ek mon management. E la ozordi nou war nou siporter in kapab viv dan stad. 100 poursan mon donn zot konfyans, si nou kontinyen travay, Côte d'Or ki pou fini premye dan sa. En lot size nasyonal aprezan, ou ki pa kapab al taye pandan sa 2 zan, ou pa'n fer okenn preparasyon fizik, vin zwenn Williana Dubois, i pou la dan distrik Anse Etoile lo court depi 5 er apremidi, avek zis 50 roupi, ou pou kapab ed ou prop lekor. Pour ou ki sa dernyen 2 zan bouze, fer riye, anmiz ou lekor avek Williana Dubois, san dout ti'n mank sa konpletman. Me bon nouvel ki Williana Dubois in fer son retour an aksyon, enn kot la in mark li kot in dir in retournen, sa fwa si Anse Etoile parey son labitid, e son prezan sete senpleman fer ou lekor bouze e larg lekor parey nou dir, ki lontan ou pa ti'n ganny sans bouze, alor Dubois ti'n retourn lo bon moman, sofe, taye, tou sa ki ou krwar ti manke dan legzersis ti la. Anfen, mon mazinen, apre tou sa letan ki nou'n reste dan Covid, mon dir poukwa pa fer en ti legzersis pour bann dimoun. Akoz i annan dimoun, enn, zot pa kontan lo semen, zot per. Dezyenm, i annan osi ki pa santi zot alez lo semen. Prezan nou fer la, lo court, nou mobiliz dimoun. I pa zis pour ozordi sa, semenn prosenn osi. Mon mazin fer ankor enn, mon a enform bann dimoun kan lot semenn nou pou fer. Me sa pti letan ki nou ti'n fer kot Anse Etoile, la ti annan bokou mouvman, donnen menm, e Dubois ou konnen ler i fer legzersis, i pa zanmen fer en pti sourir toultan pour kit ou dan sa lanbyans. Ou konnen, lontan mon ti pe espere akoz mon ti al dan lepase, 2 zan pase, pre Covid, mon ti fer legzersis ek Williana trwa fwa dan en semenn. Prezan konmsi ler in tir sa restriksyon, i dir nou kapab, konmsi, legzersis. Prezan Williana i call mwan, i dir ek mwan koumsa, i annan legzersis, mon dir, toutafe lontan mon pe espere. Mon pare pour mon vini, la parey la mon dan konze, le 14 mon al travay, profite. Be la, ler mon dan letan travay, mon anmenn mon lenz ek mwan, ler mon fini, 4 er edmi, mon fer sel pase. Mwan, mon pe fer legzersis ek Williana depi 2010. Ler Covid in vini, nou pa'n kapab fer. La vi ki in call nou, nou bann vye dimoun depi lontan. So, mon'n pare pour mon retournen, nou pe have fun, nou pe tir en pe kilo ki nou'n mete dan letan Covid, ler ti annan lockdown. Pour ou ki sa dernyen letan ou pa'n prezan dan okenn mouvman, sa kalite legzersis sirman i edan, Dubois in vin met plis zepis ankor. Apard ki perdi weight, ki nou krwar sak fwa nou fer legzersis perdi weight, non. Me selman i ed en pti gin nou lasante. Fer leker bat en pti pe pli byen, apre tou sa letan ki nou'n asize. Anfen, i en benefis medikal osi. Donk, si ou oubyen ou zanmi ki pa ti la, deza bann ki ti la pe demann plis ankor, e avek Dubois ou pa mank nanryen. Konmsi in sov nou apre sa COVID, 3 letan nou'n andan, konmsi la nou pare. Fer legzersis, mwan, mon fer. La ki devan nou la, kontinyasyon, kontinyasyon tou le semenn, repete, repete, apre nou bon. Manman, premye fwa. Nou fer li toulezour akoz sant pa ankor pare, nou sipoze fer anndan dan lasal, me selman i pa ankor pare. Mon mazin lot semenn osi mon pou refer ankor en laklas. Mon mazin lot semenn selman mon pou fer li merkredi. Pour bann dimoun ki manke ozordi, mon pou fer li merkredi. E sa i zis 50 roupi kontribisyon. Ale, nou dir tou bann dimoun vini, 5 er la lo court, i annan merkredi, pe esey organize dan merkredi, tou osi lendi parey. Partisipe! By Williana Dubois. Ebyen, vwala, se sa ki fer nou termin nou bilten pour ozordi. Demen nou lekip pou la ankor pour bann rapor lo kote spor. Pas en bon lasemenn.